Gimana kabar kalian semua Sehat-sehat aja kan? Semoga tetap sehat ya. Soalnya akhir-akhir ini lagi banyak yang kena batuk. Jaga kondisi biar nggak ikutan sakit. Saat ini, di negara Konoha sedang melanda musim batuk. Banyak warga terserang batuk karena perubahan cuaca. Karena cuaca sedang tidak menentu, harap semua warga Konoha menjaga kesehatan dan memperbanyak istirahat. Ternyata banyak juga yang lagi batuk. Kirain cuma aku doang yang batuknya nggak sembuh-sembuh. Stok sayur di kulkas lagi habis nih. Harus rajin stok buah sama sayur biar imun tetap kuat. Capek banget batuk, nggak sembuh-sembuh. Bu, sayur ini harganya berapa? Mbak, kalau batuk ditutupi dong. Nanti nular ke saya gimana? Maaf, iya, Mbak. Soalnya kalau batuk nggak bisa ditahan. Tenggorokan gatel banget. Aku paling nggak suka kalau ada pembeli batuk-batuk. Nanti sayurku bisa kena kuman. Kalau udah gitu, jualanku bisa nggak laku deh. Ya udah deh, Bu. Maaf nggak jadi beli. Namanya juga orang batuk, refleks nggak bisa ditahan. Emang kalian nggak pernah batuk apa? Semoga kalian nanti ngerasain dikit aja biar tahu rasanya. Semoga batuk sampai mengeluarkan darah. Susah banget ya, Mbak. Ngomong sama orang model begitu. Udah ditegur baik-baik malah marah. Ujung-ujungnya malah ngatain orang juga. Yang sabar ya, Bu. Mungkin mbaknya tadi lagi bad mood kali. Jadi ngomongnya agak nyolot. Kok tiba-tiba tenggorokan aku gatel banget ya? Tenggorokanku juga gatal nih.